Bubagra Production Maniko Development Asima Salon Rikshawe Hastani Kring Amjayano Palajagi Tongo Bubagrani Asima Sal Abu Hai Kleino Bubagra Production Asima Salon Rikshawe Hezamara RT Block ni Bisho Kleina Kungni Shakhamnogo Sasote Hezamara Shakhamnogo Klaijaka Shapsutra Te Shakhamyarokno Samung Baksaka Tipra Mothani Tijulungbai Manjaka EM Rabindra Devrma Subnational Chairman Binoy Devrma Te Tipra Motha Simna Block President Nirmal Devna Akasong Apno Karipo Tinini Sal Nkha Thanchani Sal Nishaka EM Rabindra Devrma media takut bukup congno belakang hambai, jasa kai cini kobrok media rongno. Tini belakang cini tongthok mani sal, tam hunba cini ha Bubagra tabuk sengbai tongnai dofan bagi samung tangnai, cini Bubagrani Sri Produt Kisur Development 47 bini asai mani sal, o sal lengka cini Thanchani sal, Tiprasarano Thanchan sal. O salno mutu khainani bagai bini asaiman salno chung taibo borom rui chung bini kokno bichini Thanchani marino taibo kabang khai phungnan bagai chung tini oro kaisa sasu PSC oro je omo je hospital oro sapai khelekya thik omo haikeno chini Simna Block Committee nini Katlamara PSC tai Hezamara PSC bo oma aikai sapai khayei oro jara sakhamia tongnai rongno chung borno jaban tui chung kutui rok thali rok kisa tui rok bongno bakha oboni bising tui no chung Thanchani mari obo chung nugo chung tini ishorni thani kaitoni thani mutain thani chung omono surinai je tini na hai sal kathar salo 1978 साल 4 तारीख जुलाइयो दिल्ली ओ चिनी बुबाग्रा प्रदूत किशोर देवरमा आसायो ओ आसाय मानी बेला एखाने सिग्निफिकेंट चिनी तिप्रा हानि बागै ताबुक बो हाताय दफानि बागै चबा खलाय दंगो बिनि आयु ताइबो खलंगनि हाय मायु मानि तंथं साक काहाम तंथं दफानि बागै ताइबो सामुं काहाम का हायुंगो पिरि बांथं अबनो जों तिनि ईश्वरनि थानि दियायो एवं abo hunanya chung tini bini bung no taibo sungsar genangai pirani bagai sungoro tini oro sapai khlaleyo tini je Bubagra Asimen chalo kono kaisa kono program kotorok narjagao chimna ba bai sung tini thik bartan bisingono sung chini Hezamara multipurpose community hall chini Tipramotha EWF ni bising tui kaisa kotor khayei koglam pandaw narjaka a koglam pandaw chung birthday khainai happy birthday khainai tongthok asaimani sal khainai cake ralainai kutui chalainai aboni loge chung baji rogo chung phutirinai aboni bising tui no chung taibo bini asaimani salno chung taibo buskangni salo chini borok taibo kahamke palai mane bagi chung koi hornai aboni pore no chung chini buskangni salo chini tamo samungnai abon tui bosung tini Hezamara sini community hall Simna Block Committee ni tinta wings ni joto ni central district je tongnerok subzonal BSC chair tamne bono BS ni village committee ni joto sini chairman monitoring committee bono thono sung aro alochona khlainai koglam khailai abon sini tini kotor panda